Nai tongnai khapangni mari kiching tei swrwngnai swrwngnaijwk song, norok jotono no haino hai lamsogo. Phaidi chwng tini tei kisa kwtal topic no twi alochona khlai lainai. Tini ni topic wngkha kaisa juda topic, norok screen o pori naidi. Kokborok bai mung phardi, Tiprasani sinimungno kuchugo tisadi. Hinkhe norok saino mankhna, mari kiching song chini Tripura hasteo Kokborok sanai kaichuku dopha tongo. Chwng jotono saimano o dopharok wngkha Tripura, Debbarma, Riyang eba Bru, Nuatia, Jomatia, Koloi, Murasing, Rupini, Ochoi. Obo hai noita jati tongo Kokborok sanairok. Hinkhe borok, borokni sinimung jani jano tongo. Hai phano chwng saimano tabuk kwbangma writers, politics, politician borokni khugo chwng salbrumno khwnai tongo je identity crisis, identity crisis, sinimung kwmajak. Khe mari kiching song chwng chini sinimung bo jagao kwma, norok uansugwi naidi. Obono twino tini chwng kaisa alochona khlai lainai. Obo wngkha Kokborok bai mung phardi, Tiprasani sinimungno kuchugo tisadi. Ang tini norokno oro Kokborok bai mung pharnani, chwrairokni mungno pharnani bagwi 100 above Kokborok baby name eba Kokborok chwrairokni mung ang norokno phunuknai. Friends song, video no paiyasak jora nai tongdi. Hinkhe aboni swkang friends song tei kaisa kok sana nango. Chini Tiprasa dophao kwbangma Tiprasarokno buini dophani mung nawi mung pharlaio. Example, Shankar Debbarma eba Gulapi Tripura eba Rojoni Koloi, obo hai khe wansa dophani kokno twi chwng mung pharlaio. Chini Tiprasani mung kwbangma lots of thousand above tongo chini Tiprasani mung. Oborokno chwng pharnani nango, hai khe se chini sinimung teibo hilik wngnai, kuchugo kasanai. Hai khe mari kiching song norok saiman khna chini Tripura hasteo tei kubunni dopha bo tongo. Darlong dopha hinwi kaisa tongo, Mizo rok tongo. Norok waisa swk khe de khnakha je Darlong rokno Gulapi Sailo eba Shankar Darlong obo hai. Bongni mung khe unique mung, bongni kok baino bongni mung pharjak, aboni bagwi bongni sinimung teibo kuchugo kasao. Example, ang sao no bongni mung naidi Lal Thangliana Sailo rok tongo. Hinkhe khe Lal Rangsal Darlong, Lal Dungma Darlong, obo hai rok kwbangma tongo. Hinkhe friends song norok tabukni simi uansukdi tei swmai tangdi. Chini chwrairok kwbangma tongo, next generation phai tongo. Borokno chwng chini Kokborok baino mung pharnai, chini Tiprasa mung baino mung pharnai, hai khe se chini Tiprasani sinimung teibo kuchugo kasanai. Khe friends song phaidi chwng tini nailaiano bobo hai Kokborok bung tong. Norok video no paiyasak jora nai tongdi. Hai khe khapangni mari kiching song norok screen o nukkhna. Kokborok baby name prepared by Porimol Debbarma. Chwng Porimol Debbarma no credit rwna nangnai, tamni hwnkhe bo kosto khai thumani bagwi kwbangma chwrairokni bumung oro norok naiwi norokni chwrairokni bumung pharmano, chini next generation phai tongnai chwrairokni mungno. Obo hai khe pharmano, Kokborok baino pharmano. Oboni bagwi chini takhuk Porimol Debbarmano belai kheno hambai ma rwnai, credits ma rwnai. Bo kosto khlai thumani bagwi. Hinkhe phaidi friends song norok nai tongdi video no. Chwng kaisa kaisa khe mariwi chwng bumung nailainai. Norok nukkhna puila yang yagra bwkhak tongo baby boys name tei debra bwkhak baby girls name. Obo hai khe chwng kwbangma chwla tei bwrwini mungno kaisa kaisa khe poriwi nailaiano. Norok tabuk je khnathokjakmani abono no saiwi naharwi chwrairokni mungno pharnani chesta khlaidi. Hai khe se chini Tiprasani sinimung teibo kuchugo kasanai. Chwng jahate chini identity crisis, chini mung Kokborok bai no wngwi, obo hai khe buini dophani mung bai, buini dophani word bai chini Tiprasani mungno jahate pharjakyawi chini Tripura eba Riyang eba Debbarma, Koloi bongni jani jani kok bai no borok pharwi sinimungno teibo kuchugo phaidi tisalaiano. Hai khe friends song norok naidi, oro ang bwskango puila chwlarokni kok mungno porinai. Baby boy's name. Oro puila A alphabet bai chwng nainai. Agrapha, Ayang, Ajora, Abonisai, Aikhor, Aitorma, Aichuk, Aisiri, Anino, Atomsa, Adino, Aisrang. Obo hai kwbangma mung pharwi mano, jemon Aisiri Debbarma bwswk se khwnathok, Atomsa Debbarma ba Atomsa Koloi bwswk khwnathok. Obo hai khe yango bwrwini naikha hinkhe chwng nugo, jemon Aronita, Akon, Aphruni, Ajorani, Aboni, Aichukni, Ari, Anida, Aniya, Ayasini. Obo hai teibo chwng nailainai, twrwk twrwk naidi norok. Obo hai khe naidi, teibo tongo oro chwlarokni mung Aidrop, Aipram, Anido, Anise, Aichukni boyar, Aichuk siyari, Aichukni pantwi, Aichukni khorang, Aichuk sal kwchang. Obo hai bwrwirokni bo tongo Athukri, Aima, Aimani, Ainani, Ainani jora, Aichuk khumkiyok. Obo hai kwbangma teibo chwng Kokborok bai mung pharkha hinkhe bwswk se khwnathok. Norok tabukni simi next generation je phai tongnai, je wngmani to laino lai thangkha, obono chwng naisigwi tai lab kwrwi. Bwskang je phai tongnai chwrairok, oborok jahate chwng bahai khe chini sinimungno kuchugo tisai man, obono chwng chesta khailainai Kokborok baino mung pharwi. Hinkhe obo hai teibo naidi, chwlani bwkhak Baithang, Banthu, Barnai, Barkha, Barsuka, Borom gwnang, Bomrai, Bubar, Boyar, Bugra, obo hai khe bwrwirokni bo tong naidi. Barsidi, Bwkhrwi, Chamathwi, Chamathwibar, kwbangma obo hai bwrwirokni mung, chwlani mung norok oro nai naiwi swi narwkdi, phardi. Hinkhe obo hai khe naidi teibo. Oro chwng nugo Bwlai, Chumui, Chukha, Dongoi, Dipor, Dumui, Dalsa, Dohimdi, Hamthor, Hamthorpha, Hapung, Haping, Hathai. Obo hai khe bwrwirokni mungbo tongo yang, Phaidi, Phaima, Phayasini, Phaina, Gati, Gatini Khumpui, Gati Khumtia, Ganthi. Obo hai khe kwbangma norok oro naidi, Hamari, Hamtima, Hamtikha, Isiri, Imang Siyari, Jani, Janija, Jogluma, Joliya, Joliya, Kami, Kamini, Kwtharti, Kokbiti, Khum, Khumbar, obo hai khe kwbangma chwlarokni bo tongo, bwrwirokni bo tongo, obo hai khe chwng kwbangma chini dophani, chini sak sakni mung bai pharkha hinkhe bwswk se khwnathok, bwswk se meaningful. Obo hai khe chwng phaidi tabuk chini Kokborok baino chwng mung pharlainai. Chini Tiprasa dophani kok baino norok janija, jemon romdi chini Tripura hasteo noita dopha Kokborok sanai tongo. Riyang khe Riyangni bumung bai phardi, Koloi khe Koloi, Murasing khe Murasing, Rupini khe Rupini, Ochoi khe Ochoi, obo hai janija kokni, janija dophani kok bai norok mung pharnani chesta khaidi. Hai khe se chini Tripura ni Tiprasa ni sinimung teibo kuchugo kasanai. Chwng Darlong, Kaipeng, Mizo borokno nugo. Borok sakni mani kok, dophani kok baino borok mung pharo. Obo hai khe borokni sinimung teibo kuchugo kasao. Phiya chini bagwi belai durbhagyo, chwng tabuk swk jora kubun dophani borokni mung bai chwng sinijagwi tongo. Shankar, Gulapi, Ranjan, Nondo, obo hai rok kwbangma Nondo Tripura rok. So meaningless, obo chwng meaning thangkha hinkhe obo Nondo ni meaning tamo Bangla o thango, refer khaio, Bangla o refer khaio. So obo hai chwng belai kheno tamni hwnai chini sinimung arono chwng kaisa kwmaui thango, kaisa part sinimung kwmamani kaisa part wngkha chini mungono kwmao. Obo hai khe chwng teibo oro norok naidi, bwswk se khwnathok nobar, omthai, omotwi, pilala, pirjak, pirsajak. Obo hai belai khwnathok khwnathok nini nukma Debbarma, naisima Debbarma, naikolma Debbarma, oroni omoni Debbarma, bwswk obo hai khe khwnathok, omo hai pharkha hinkhe. So, mari kiching song chwng phaidi, tabukni simi chwng chini sinimungno kuchugo tisanani bagwi, chwng sinimungno teibo hilik khainani bagwi tabukni simi chwng swmai tanglaisinai, chini dophano, chini kok baino chwng chini tabukni simi next generation ni chwrairokno chwng mung pharsinai. Khe friends song, tinini bagwi aswkno, norok video paiya sak jora nai tongmani bagwi jotono no hambai. Hinkhe norok video no naithokjakha hinkhe nokni kaisa no hamjakmung ani bagwi kaisa like tei kaisa subscribe khaina tapokdi. Aswkno hambai, jotono no kaham tongdi, khulumkha.